Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Sanqpaq laqkhaq caer-awq. Ngar nar pyawq mawr-aer ma, uir-ar nae siqnya ma nga lawr. Uir jeq laer laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-a jeq. Aqkuiq lawr lawr zir-eu nar jeq yawr jeq-awq-a. Nawq-anr kawf lar mq lar hmq lar-eu lar-eu mae. Jeq guiqlanq jaceuq ma lawr. Aryaq za-awr nae saqlaq deuq-anr bae Miqyaer dawqkawq ya maeq-eu, saqlaq deuq laer jawr mir-anr Miqyaer dawqkawq maeq-eu siq ma. Kalizaq deuq naeq-aer jawr nae ngar saqlaq deuq naeq-aer lof jawr nae, saqlaq deuq-anr Miqyaer dawqkawq maeqnaeq-eu siq lawr. Teumirnae iqnan ardanq dae bo nga. Teumirnae aqjox lof ya maeq-a, aqjox lof ya laeqhmq-a laer, uqcif yuf nae turlar khawf maqlaeq laeqhmq taq jarle-a deuq deuq noeq bo. Aer maqngeur jir nga siq, ceqpav bidzae, par bof, ceqpav bidzae, armyav pov lavtsaq lavpar-euq khawf, jawqghaer aqyawf heulof nymr dov-aer nya. Aerkhawf ngar-awq laejae-awr nae nawmaf yawqha navluf bi ghovshaw nyani laeqhmq ma. Ngaq-euq lafkhoer lafkhoer nar duidui lafkhoer nae yurdov laf taq-euq ma laer ma lawr. Aerkhawf nawmaf ghovshaw-awr nae, nawmaf yurgeuf khoer aqjeq yurgeuf nmr siq lawr. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq ya, ngar Miqyaer dawqkawq maeq nar, laer jawr tsuf taq-aer maqjawr nya nga laer laer can laer laer can nga laer lawr laer kawv kawv, nuima jir nga hawr nga lor laer nuima hawrlar jir ni maeq lawr. Ngar laer myavnuiv heu aryaer huiq nga tsawrhaq nga lawr. Tsawrhaq ngar Miqyaer dawqkawq maeq mir narhaq nga laq, narhaq nga laq laer khawf heu aryaer huiq mae lawr. Heu jir ni lawr. Ngaq laer ngaq kalizaq mr-awq tiqpov tiqnav ngar Miqyaer dawqkawq ir maeq aer nar, lafkhoer paw jir laer laeqhmq taq, paw paw, heugar ciq bar bijav-awq. Nawq-aq nav mawrlar nyir nymr naeq nga laer aernaeq ma ngar jawr nav lawr le. Jawrduq jawr-a laer yaer gaq ma nav lawr. Nar-aq, byav tae lawr ja-eu jeq pyeuf nga nae, saqlaq tiqdeuq nar nar-aq, saqlaq-anr dzawgeuf-awq laer aernaeq lawr. Saqlaq-anr dzawgeuf-awq laer lawr. Saqlaq maeqnan caw tir-aq laer aernaeq-eu tiqdeuq nar lawr. Saqlaq-anr nuima taq-awq laer aernaeq-eu tiqdeuq nar lawr. Tsaq mae laf-eu ma nar-aq, aqcir civ tsaq mae jeq tsaq jir lawr zaq-awq. Maqtsaq jir-a jeq lawr, maqtsaq jir-a jeq lawr. Aqjeq mirnae, saqlaq khawf tsawrhaqzaq pyeuf nga lawr. Saqlaq-anr dzawgeuf-anr saqlaq-anr jawr-aer tiqjeq nar saqlaq-euq jawqghaer maqmuiq jir ur-aq lawr. Saqlaq-euq jawqghaer maqmuiq jir ur-aq, yawmuiq jeq-eu gar teunav nav-aer maqyur geuf-a lawr. Maqmuiq-eu jawqghaer maqyur taq laer saqlaq jir heulof can mae, saqlaq jir heulof daef mae, heulof nae yawf nga nae yur geuf lawr. Saqlaq tiq ghaq jawr-a jeq lawr. Ngar jir civ aryaq yur ma saqlaq de, geufnya mae-awr saqlaq. Armyan ni jeq, 30 navtiq lafkhoer nar, teukawv 20 navtiq lafkhoer maqngeur nawr khar maeq-eu dawqtawvluf 30 navtiq. Saqlaq tiq ghaq jawr-a jeq. Miqyaer dawqkawq maeq-eu lawr. Aqjeq nga laer nar-aq, saqlaq, Miqyaer dawqkawq maeq-aer uqjir jir nymr laer tsovtaq nae, uqjir jir nymr laer tsovtaq nar jawrmyanr, guiqlanq dawqmaeq laer keuv-a kalizaq mr myavni uiqlar taq-anr nae, jawrnar-aq, uqjir jir nymr nar khoercaf, caev nga lawr caf lawr. Khoercaf coer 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 coer, khoercaf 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 khoercaf-aer, tae gha yeu saqlaq, khoer-aq, guiqlanq dawqmaeq ni maqnar haq deuq lawr. Khoercaf khoer coer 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 coer-awr caev lar nar lawr. Kar nar-aq, saqlaq-anr ghaq yir noeq ganr maqjeq lawr. Aqnyir tiq mawr nyaef laf yanr-awr nae, naeqkhav nyaef ghawr-awr nae, ciq-awr nae guiqlanq yur-euq maeqshi, nae ciq taqler ngaq jeq lawr. Khoercaf coer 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 coer-aer, coer jir jir jir-aer ma lar myanr, myanr laer ma tawv-aer daq laer ngaq jeq nar-eu lawr. Tiqkhaeq tiq yamq tiq law par ghae nar-aq, saqlaq khoerghaq nae maeqdov-euq saqlaq tiq ghaq par jawr nga jeq nar lawr. Saqlaq khoerghaq nae maeqdov-euq saqlaq tiq ghaq par jawr nga jeq. Kar saqlaq khoerghaq, saqlaq khoerghaq maqgeu yar-awr nae maeqdov-aer saqlaq khoerghaq aryamq bifnaeq yaf nga nae nar lawr. Saqlaq khoerghaq nae kharmaeq-eu lof-aer, aqyawf jir ni armir-euq maerkav nyaef-awr nae, duqtanq yur-euq maeqshi par ciqtaq ler nga jeq dawq-a jir ni lawr. Khoercaf maqjawr ir-euq khawf lawr, khoercaf maqjawr ir-euq khawf. Teumirnae, khoer-aq khoercaf aryamq-anr bae, khoercaf khoer caev caev-aer paw paw duq-a nar, khoercaf-anr maqbi hawbar ni Miqyaer dawqkawq bi narhaq-eu laer saqlaq khoerghaq nar bawqtov tov tov nga lawr. Aerkhawf khoerghaq jir lof par janr nga jeq tov lawr, lof jir janr nga jeq saqlaq nar lawr. Aerkhawf, yawqnar lawr-ir jeq maqjeq tiqtiv laer tawvlawr ja ur-ir taef lawr. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf muiq jir mae lor laer maqmuiq jir-aq. Arnavni muiq-eu khawf yawdoer tiqjeq ur-anr, arnavni doer-eu khawf yawmuiq tiqjeq ur mae laer siqnya ma lawr. Teumirnae tsawrhaq yawqghaq navluf maqmuiq jir-a lawr. Iqnan ngar Miqyaer dawqkawq maeq-eu laer laeqhmq taq-euq garkawv kawv ma nar-aq, Garkawv kawv ma nar aqjeq laer taq-euq nga laer nar-iq, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awq laer teulof-aer jan taq-euq ma lawr. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 1-anr nae 4 lawr. Teulof dzawgeuf ma lawr. Garkawv kawv ma narhaq-eu dawq lawr. Narhaq-eu dawq. Jarlif maqgeu siq khoertov-aer irkeuv taef ma nga lawr. Narhaq-eu dawq. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la. Narhaq dawq de-a. Nymr tiq nar par bof laeq nmr. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la. Nyiq pov bof pov-awq jeq mr ngar ngar nyiq pov aer-awq ni lawr. Jarlif Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1-anr nae 4-eu lafkhoer aerlaer boftaq-euq mae lawr. Khoermirnae, Kali-euq baqdanae ghaqkhav-eu jeq maqaer, ghoer-eu gaq-euq baqdanae nuima sar-eu jeq maqaer, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-eu jeq maqaer, aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr ghawqshaq gaq-eu jeq maqaer, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, ngar laqkhaq caerdui duilar nyani heulof-aer mr-awq. Nawmaf nuima tiqsiq taef-aer ghoer-eu gaq-eu tiqjeq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer taq-awq. Tsawrpyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr taqshar. Nuinanq nuiyu lafkhoer tiq ghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr nav maqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nishawq ngamaf yawqghaq navluf nawq-euq dawq narhaq-eu laer nawq-eu maeqshi gar jawr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae jawrluf-eu ma. Nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq-anr, nawq-euq zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof nawr shir ur naeq le-anr, maeq-eu ghaq maeqshaw nya-anr, narhaq-eu deuq khawf narhaq caw nyani, nuima-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr Miqyaer ghaq gar tiqpov mr naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Garkawv kawv ma aer dzeur maq lawr, uqdzeur maeq ghaq na lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aernar, naqpav tiq, saflar paw ghaqkhav-eu mae. Lawr, saflar paw aqduimaf-euq saflar laer nar, lafnyir-eu gar aer keuv maqngeur-a de. Shirshaq mawrdo gar aer keuv maqngeur. Saflar paw nar, ngar safghawr dav-anr safghawr ka-eu keuv aqduimaf-euq saflar Miqyaer nae dawv-anr naeq taq-euq siq nae ja keuv ma. Saflar laer keuv nar lawr, saflar paw ghaqkhav-eu mae. Lawr, saflar paw. Naqpav nyiq lawr, naqpav tiq jir maeq lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aernar, ghoer-eu gaq-eu nuima anr mae. Saflar tsaq-aer mir-a ciqciq urler taef-a. Jarlif tiqkawv lafkhoer tsaf-euq mirnae lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr Kali-anr dzawgeuf-anr daef-eu tsawrhaq-euq jawqghaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-anr daef-eu tsawrhaq-euq arnaq arghaer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nae byaqdov le gar mawrlar-eu mae. Lawr, aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nae dovle-eu byaqdov le-eu jeq-anr mawrlar-eu mae. Lawr, maqngeur nar, aqjeq nga, aqjox ghae khawf nuima sarlaevni jawrnya-eu jeq-anr jirni mawrlar-eu mae. Par nyiq lafkhoer lawr, nuima sarlaevni, nuima sar-eu jeq, nuima sar-eu jeq-aq, lafkhoer pawdzer jav-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, lafnyir paw mawrlar-eu mae. Aer, ghaq laqkhaq caer nga laq maqcaer nga laq laer, nuima lafkhoer nuisar za-eu jeq khoer-aq, Aqcawq ardeuv-anr noeqshaq nga lor, aqjox nga lor laer hawlaw law nmr khawf, nuima lafkhoer nuisar za-eu jeq heu-aq, nuima-euq lafkhoer anr-eu mae. Lawr, nuima lafkhoer anr-eu mae. Lawr, lafpaf smr, lawr, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-anr daef-eu tsawrhaq aqjox ghae la laer ngae, lafpaf tiq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer maqtsaevler-a. Lawr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer, Miqyaer naeq-aer aryaq yur-eu khoer maqtsaevler-a. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq maqjav-eu nar, Miqyaer naeq-aer aqduimaf heu aryaq yur-eu jeq maqjav-eu nar, Miqyaer hawr-eu yawqha yawkaq cawqcawq-eu jeq heu byov-ir-eu mae. Byov-ir-eu mae de. Nuimaf-euq zir lafkhoer pyeuf haw maqlaq lor-e. Aerkhawf jeq mq nga. Aerkhawf laer aer mq nga, aerkhawf jeq mq nga. Miqyaer hawr-eu aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer naeq-aer aryaq yur taf-eu khoer maqjav-euq nar, Miqyaer hawr-eu yawqha yawkaq heu cawqcawq taf-eu heu byov-ir-eu mae. Byov-ir-eu lawr. Teumirnae heulof-aer aqciv jakeuv ma nga lawr. Naqpav ghae-ir keuv mae. Naqpav oe lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq deuq lawr. Naqpav oe lafkhoer de, aqcawq-euq gharduq sharnoeq nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaqzaq-euq zir Tsawrhaq dzawgeuf nmr-anr haw-eu ngar maqhaw maqngeur nmr-anr lawr. Ngar maeqnae dzawgeuf nar, ngar pyeuf lof-aer mir-a teughaq laer nuima dawq ngaeq-eu ngaq mawr lar. Nuima teu dawq ngaeq-eu nuima dawq ngaeq nuima sharnoeq dov khoer ngaq mawr lar mirnae haw le jeq haw maqngeur. Naqpav oe lafkhoer aqjeq nga nar ni, aqcawq-eu gharduq sharnoeq nya-eu mae. Aqjox-aer sharnoeq aqcawq gharduq, yawqha-euq aqcawq-eu gharduq maqsharnoeq ni, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-awr yawdaef daef-eu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu garma-anr maqcan nya. Maqcan nya, maqcan nya. Lawr, maqcan nya. Naqpav ngaq, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae la laer aernar, nuima taf, nuima bm, nuima ghoer-eu mae. Or, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr nae daef-eu ma nawq, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae-eu tsawrhaq ma nawq laer-awq, nuima maqtaf nya, nuima maqghoer nya, nuima maqbm nya. Yeqsur Kali maeqnan caw tae-awr dzawgeuf-eu tsawrhaq mir-a laf deuq aqdui haq daef-eu nmr maqngeur de. Lawr, ngar mawrdo-awr ngar maeq nga lawr de. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf ma laer-eu khawf, nuima maqtaf nya, nuima maqbm nya, nuima maqghoer nya, nuima bm-eu jeq-aq, aqjeq nga dmqma khawf maqcoer, loqgur khawf daepav coer-eu mae lawq. Nuima maqbm nar-aq, tiqjeq maqpyeuf laer yawf pyav yawshaf lawq. Nuima bm-eu, nuima taf-eu, nuima ghoer-eu lawq. Ngaq gawv lafkhoer heu aqduimaf yawqghaq navluf dzawgeuf-awr, cantae paq-aer, mrcaw paq-aer, daefcaw paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Lawq, dawq pyeuf mae. Lawq, aqjeq paq-awr ka-aer ma. Lawq, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-awr daef-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae la laer aer mae. Lawq, naqpav kof laer-awq bof nya taef-a. Lawq, kof laer-awq bof-ir-a. Lawq, saqlaq-aer sir-aer mirgeuf ma. Haeq heu naqpav kof-eu lafkhoer lef ur nae heu deuq nar-aq, aqduimaf nar-aq, cantae paq-aer maqghae nga. Aqjeq nga laer nar, tsawrpyaer pyaer-eu jeq mr-euq myav jav-awr gar. Lawq, tsawrpyaer pyaer-eu, tsawrpyaer pyaer-eu mae laq? Tsawrpyaer pyaer-eu nar, jadaeq-eu, jaghaq-eu, ngeur nar, jacawv-eu, bi tsaqler-eu jeq mr nga. Heu nar aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-awr nae daef-eu tsawrhaqzaq-euq jawq-aer-aq, cantae paq-aer maqghae nga. Mr paq-aer jir maeq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr sharnoeq hawsher. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq lafkhoer nae dawq yawjawf, yawcawv, yawhaiq tiqdawq taef-ir maqdov lar haw-aq. Teumirnae aqduimaf tiqpov tiqnav nmr-aer aqduimaf dawq ngaeq heu maqngaeq tsaq-eu ngaeqdzaeq ngaeqjo laer baw taef-a. Sanqpaq Yeqsur maqngeur-eu mirnae, aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ma laer aerluf-eu tsawrhaqzaq deuq nar, tsawrpyaer pyaer-eu, nuima huiq-eu, janrghae-eu, pyaerdzaq pyaergeuf-eu heujeq nar aqduimaf byaerdzae-aq, byaerdzae uqtaf noeq-ir taqshar noeq ler laer hawq ghaq bifnaeq mawf ma lawr. Aqjeq nga nar nuima huiq-eu lawr, nuima huiq-eu jir maqngeur-a. Nuima huiq-eu laer aernar-iq, nuima huiq-eu jeq teu-aq, aqjeq nga maqhageuf coer-eu jeq-anr khawf aerkeuv mawf-eu mae. Nuima huiq-eu lafkhoer ghaq lawr, nuima huiq-eu mirnae nuima ghanr-eu aer jeq ghaq maqhageuf coer-eu. Miqyaer-euq dawq teu arnavni muiq-eu, arnavni mar, arnavni teq-eu khawf Miqyaer-euq dawq-anr jir ni maqnar-eu mawf mir aerkeuv mawf mae. Nuima huiq-eu laer aer jeq nar lawr, nuima huiq-eu jeq maqngeur-a. Heu nar aqduimaf byaerdzae-awq laer ghaq bi jeq pyeuf ma lawr. De, arnyaf aerkeuv naqpav shif lawr. Nuinanq nuiyu-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Aqcawq-anr teu jir hawmawr-a de. Yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser nawq-euq mawrdo heu arpoeq arnavni baw le laer sawr taq-euq ma. Carcaq tiq taef ja keuv ma. Carcaq mawf arnavni teq-aq lawr. Nawq-eu nav arnav sar poeq taq-aer nawq nav jav-eu mae lawr. Nawq aqcawq-euq mawrdo arpoeq-anr ir nya aqduimaf ya hawmawr nya-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-euq arpoeq-anr gar aqduimaf maqhawmawr nya-euq nar, aqcawq-euq mawrdo-euq arpoeq-anr jir ni maqhawmawr nya. Nawq-euq mawrdo-euq arpoeq-anr hawmawr nya-euq nar, aqcawq-euq mawrdo arpoeq teu arnavni baw-a laer nawmaf jir hawmawr nya-eu mae. Lawr, nawmaf jir hawmawr nya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu lawr. Nuinanq nuiyu-eu lafkhoer, nuima nanqyu-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq nya. Aqcawq bae arpoeq taqbaw naeq gar aer mae de. Maqnya nya nga le. Saqlaq le jeq aqyawf nya-eu tiv-anr, aqyawf bym-eu tiv-anr, aqyawf gor nya-eu tiv-anr mae. Teunav nav-aer maqshar sawrni aqduimaf-anr bi dzawgeuf gharduq nuinanq nuiyu taq-anr yawqha mawrdo taef maqshar noeq ni lawr. Aqjeq nga aqyawf mawrdo taef sharnoeq-anr aqduimaf-anr maqnoeq aqyawf nya jir taq-euq mae. Lawr, teumirnae yawqha mawrdo-anr taef maqshar noeq, aqduimaf arpoeq-anr hawmawr nya-eu mirnae aqyawf jir ni aryamq damq-anr, pyurshuir damq-anr, ghawqmya jeq damq-anr, keuka ghawqmya jeq damq-anr, aqduimaf-anr maeq-eu laer laeqhmq taq-eu ya dzawgeuf-eu tsawrhaq heu mae. Miqyaer guiqlanq pyeuf-eu jeq yawqha nav daefzir-anr gharduq lawr. Naqpav yaef lawr, yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taqshar noeq laer maqjav le-anr lawr. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer maqya sharnoeq-a. Yawqha-anr bi durler laer taef-aer maqya sharnoeq-a. Ngar pyeuf-eu lof-aer taef-aer bipyeuf ma laer maqjan nya. Lawr, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr jir nar deuq maqya sharnoeq. Lawr, teumirnae tsawrhaqzaq tiq ghaq pyurshuir myawqganq jav-awr, yawqha aqyuif aqnyir shaq-eu zanq-eu gar-anr yamawr-euq khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr, cawba naeq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer aqyawf-euq lafkhoer anr nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae luf nga laer aernya taef la. Yaer lafkhoer taq-euq mawrnya-eu aqyuif aqnyir deuq-anr maqgaq nya nar-anr jaeq, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Yaerdaef gar anr laer ngar mae. Lawr, yaerdaef khoer teulof-aer boftaq. Lawr, teumirnae aqcawq-eu gharduq jir ni aqduimaf yashar noeq mae. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqya sharnoeq-a. Lawr, yawqha navluf-anr yawzeu baw lafkhoer ngaq nae garkawv kawv zaqtaq-anr nae aerka lef-eu yaefkawv-eu lafkhoer heu aqduimaf heugar nmr-anr nae narhaq-eu deuq saqlaq deuq yawqha-euq nuima-anr ghaq geudawq-anr zalar nya. Yawqha aqgeu dawq-anr daefcaw paq-aer nya, yawqha aqgeu tiv-anr lavsav paq-aer nya laer yurtaq-anr zmq geuf ghae nar-aq, nawmaf gharduq guiqlanq pyeuf mae. Nawmaf gharduq guiqlanq pyeuf mae lawr. Nishawq nar-aq, Miqyaer dawqkawq maeq-eu nar-aq, ngaq gharduq nar-eu myavnav jir-euq ma. Parbi maeqtawf-eu siq-aer nar-aq, maqir ka-eu siq khoer, tiqghaq nar ngaq nae Miqyaer dawqkawq maeq mir-eu gar, heugar jawr nar ngar jeq aerkhof mawf nya tiqnav lawr. Aqgeu tiv-anr ardzaeq ir dzeur-eu nya, aqgeu tiv-anr maqir ur keuv nya, maqngeur nar aqgeu tiv-anr lavsav paq-aer nya, tiqjeqpaq narhaq-eu jav nar, narhaq-awq. Ngar aerkhof nya nar, nawmaf aerkhof-anr maqaer khof nya nar, saqlaq lor geuf jawr mae lawr. Yawmanr nya jer. Yawmanr khawf, gar yamr mawr mae-eu mirnae, nymr nae mr maqngeur-eu mirnae, gar yamr mawr mae-eu mirnae, ghawqmyanr ni bi noeqtaq-eu laer le baw. Yawqha navlaf yawdov ma guiqlanq ma de. Aqkaq sogos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.